belai tungflai tongmani jorabo asomsa watui wai remabai nobar watui phaimani bai kesangi thangka phiaba a kesangmani bisingti phano kiri masingja patimu patiwei phekya krung thairogo watui kisa wa phano baksaba thairogo ke belaimana watui waka nobar phekya pherang bokokha obo haino mangpli 24 ramchandragar constituency ni bising khobjak serwatoli amchayo o amchayo asomsa watuyo pherang komoni bai buri khoroksa sak dukhumanka tabuk thimroja patimu ramchandragar serwatoli amchayo pherang kokjagui buri khoroksa sak derakha patimung sharikni dam tham tamani jorawo phungni simino tini watui tem wanani bukak thangja khoi bukakse khobe krung thairogo watui penepena wafano baksa thayo hongke watui kabangno wakha tei pherang bokokha obo haino ramchandragar ni serwatoli amchayo buri khoroksa watui jorawo nok ungkulugo samutang tongmani ajorawo asomsa pherang kogirikha logi no sak dukhumankha pherang kokjani ingkha baroti pal bono logi nok nukhni borok khoi hangko sakhamnogo trangi thanga নাম কি তাও না বয়স কত তাই না বাড়ি কোনা নেই বাসা রামচন্দ্র কোনা নেই বাড়ি আপনি কি হয়